Mae Siôn Peter Davies. Dwi'n dod o Wrexham yn Ogledd Cymru. Dwi newydd gorffen cwrs TAR Hanes trwy gyfrwng Gymraeg yn Met Caerdydd. Felly dwi eisiau mynd ati, mae gen i 5 munud i chi wneud y 4 brawddeg yma yn fwy diddorol o fewn paragraff bach. Nes wneud gradd hanes fi yn Caerdydd. Dwi'n hoffi'r ddinas, dwi'n hoffi'r bywyd lawr yma. Mae gan Met Caerdydd enw dda o fyd addysg yn wedig yng Nghymru. A fi eisiau gwneud cwrs fi trwy gyfrwng Gymraeg, felly nes i ddim hyn oed edrych ar Prifysgolion Saesneg. Yn Gymraeg, nes i ddweud wrth yr arwerthwr, ia? O fi'n ffodus iawn i gael tiwtor gefnogol iawn, oedd o'n neud siŵr os yna oedd fi angen unrhyw help gyda'r iaith. Nes i ddod i Prifysgol Met Caerdydd bron heb siarad y iaith am 2 mlynedd o fod yn Prifysgol. Unwaith oedd fi cael ei arfer, oedd nhw'n nôl. Oedd bach wythnosau cyntaf gefnogaeth yna, na i byth anghofio. Gael ei mwysio wneud adfen ei hun gyntaf. Fy mentor mae wedi bod mor gefnogol ers y dechrau. Mae wedi gwneud siŵr bod dwi'n adnabod y blant, eu anghenion nhw. Mae'n sicrhau, dwi'n gwybod beth dwi am wneud gyda nhw, sut i farcio eu waith, pa fath o waith cartref. Wrth. Chi'n dweud wrth yr arwerthwr. Da iawn. Dwi wedi bod yn ffodus iawn i gallu gael swydd. Mae'n bod brofiad hollol wahanol, ond un gyffroes dwi'n edrych ymlaen ati. Hoffi yna, da iawn. Chwaer hyn athrawon fi. O'n nhw'n ysbrydoli fi pan fi yn ysgol. Cyn mynd i Prifysgol, i wneud gradd hanes fi, fi'n gwybod fi eisiau dod yn athro wedi'r gradd. Felly, jyst i helpu pobl, helpu disgyblion wella eu hunain, helpu nhw datblygu fel unigolyn i'r prifysgol nes i dechrau'r cwrs.